studio anao kaza miasa lohaza minavatiko tsisy raha tokony atao ranko anao minahy na misy viavy magnaty za tsy andeha vadiko fa tsisy place n'olo afeky agnaty fô Karoty sy mipikina potipotone karary nonombenge sazantompine vady antsikaroe toyena tambatra zagnare na mariro malaigne fa ifagnatidre za tabakevitry tsy agnaovaza aminao mabeibe izy koa agnaly film agatabanao rôle tsy maintsy reseny koa iady aminao zaravady fonati baby Government